Naimbag nga bigat kadakayo, kuan mamin manen kaparparalan. Dagiti kami man ken ni kumpare, dagiti kakaduami nga naakaymi nga pan agkalap ti lamlamet. Agbirok kami man ti makabukab, ipakita man ta balon ta, pare. Napoy. Sigurado data nga kabukab ya. Unatan no dita nga mabisinan ti waig. Tayo na po, pantay man nagkalap ti kuan, masidsida. Ngatingaten. Oy, mangatingat. Pare! Lusi-lusi manen! Mayaman man ni, eh! Lusi-lusi! Unang income. Unang income. Nagadu kami tatta nga nagkalap, kakabsat. Dagiti ni, oh. Iti kumkumpare. Oh. Pare. Danal ni kumpare nga maysa. Tilapia. Batit ate pare, madi nga tampukan. Tilapia! Presko! Saan? Tapos ti man tilapia ti bigat. Pare, pati mabigat yan. Mabalin la tatta, pare, tura-tura. Alaen mi kano tatta, kakabsat ko, mga kua. Barbunan nga tilapia. Barbasa. Barbasa. Nala na ni kumpare Singkol. Nala na ni kumpare Nay. Dua, dua pay. Iba yan. Nay. Woo! Danal kiti kumpare nga dua niya. Nakaw. Nakadudat ti sakak, pare. Nakadudat to. Nakadudat ti sakak, pare. Ay, detta ti bukot ti palan. Barbasan, pare, ang kunada. Ura di, Nay. Dakkel mo latta, barbasan latta. Nagbayatan. Ay. Naluglugi ni kumpare Bantuyan. Alam mo, Danal ni kumpare ni, nagdakkel. Tampugan. Naglapog. Madi mo masurutan. Nagtiwar. Ni sabit ya. Nagdakkel, eh. Oh, ano, kapis ni kumpare, nagpababa ni kumpare gamay. Uy, babe. Brad, isa ko. Matalay. Huh? Oh, naglapugan. Naglapugan. Nagtakaw dan, pare. Nagdakkel, pare, nay. Tiliwa mo kasta. Oh, bumalasitang ay. Bumalasitang. 17, ah. Adda natukyapan na ta kaniam, pare. Adda nala na ta kaniam. Alam, pare. Da, pare. Da, matangatingatet. Nakachamba ka, Mike. Nakachamba mo ti kua, sidingan. Ito, pare, barbasan. Toy. Pare. Nagdakkel, pare. Damot ti kuana. Lips to lips mo, pare. Ano? Madi pa nakatutbrush. Pare. Pare, madi ading na. Nya nga itatanganalan, pare. Tampugan mo, pare. Pare. Barbasan si kanay. Dadakkel nga tilapia. Oh. Oh. Ha! Gasem man, dagiti ti kunkunada nga masida. Way. Ading-ading na, pare. Pa. Ni, man tata ko rin, tay. Malalasan sa ni kumpare din, eh. Oh, malala na. Nagbayatan, pare. Di, pare, guyudek, pare, ta saruagan ti sirok na. Agluto ti igado, dinakdakan ken adobo. Pare, pare, pare! Adda pay ti dinengdeng ken Apo, danalak, pare! Masingil ta tengngedko. Nagdakkel, pare! Nakinaot ka di about! Bagta dinaka nga tiniro ata, pare, pinaggurigornaka koma. Madi, pare, talaga minismusakaw nga insaktaw. Dahil mo dyan, tiko, tatang. Sumingil ata. Injection na, injection pump na ata. Una. Ay. Lusi-lusi, dinala da, pare. Lusi-lusi na eh. Sabay. Babay, palpak na. Apo na yan, tampungan, pare. Ano, Brad? Tampaw. Salpok, Brad. Ha? Salpok. Katilusi-lusi. Palpak na rin, kabsat. Tibay, ay. Lain kan, pare. Eh, pare. Naluglugi ni kumpare sa dyan, eh. Malalasan. Paltat, Apo! Agarun kattan, pare, mangantayon! Puto manen! Ah, laing talagan! Dakkel, pare! Lusi-lusi! Dakkel, pare! Ah! Nakurinte! Nakurinte, pare, nakurinte! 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 Kurkurinte siguro tatta, ah. Dakkel, ay. Patayan. Na, mga kulipagpag. Nakurinte. Pre, ikaw mo dyan, eh. Oy. Kurinte? Nagpipigsi kurinte. Oh. Ha? Liksibo. Liksibo. Ah! Pirti kalapad ba? Oy, kabayan! Kauli ng liksibo. Sige, ti tinalala da, Apo, ni, dadakkel nga tilapia. Di sirok ti akasia ti paglalaan da ti lames. Dagiti ti kakaduak. Diay ni kumpare. Adda, Brad. Karpa, karpaek. Karpa manen. Lah. Pare, karkarpa, pare. Sikami nga Ilocano. Ngem babattit. Karpa met nga battit. Agluto. Ah, karay palapalan, apaw. Ano nalada nga karpa, kakabsat? Koi, atoy, koi. Koi. Goldfish. Wow, goldfish. Di ba yan? Dabiana yan, natampaw. Wala, ano kaya, inang mo, nalaplapog ni inang mo. Barbasan? Pare! Danala ni kumpare, dua. Dua. Oo na yan, naglaba na yan. Karga ti Ah, dakkel. Pasikig mo, pare. Ay, ito, anak na. Anak na. Pasikig mo, pare, pakasta na eh. Basta. Kanya po, dakkel po niya. Oh, hindi kanya na, pare. Naluglugi man ni kumpare di Giant. Akala ti palpat ni kumpare. Akala man ni kumpare ti paltat. Ken pakbet ti Ilocano, balatong ken sinam-it, nagimas no Adu ti tattao ti waig tatta, kakabsat. Ken manalgaminen ti waigen. Ni kumpare. Mapapaay ta bassit pinalana. Ah, light. Tilapia po nga nalalapad. Nalam. Ading-ading ya. Ay, 1 kibo mo, tingay, ito na lang, pare. Aray! Asawa, kitaan, eh. Di ba yan? Ah, boss. Naglalapog. Ngay di ko natin, busa-busanan na ito noon. Di ba yan? Gulong, pare. Nabukot ti ka. Baka. Nala, may bulsa na. Naglapad man natan. Ah, di. Baka matay na eh. Di ba yan? Huh? Wala kita na bulsanan. May bulsa si kaya. May bulsa. Di mala, agay. Sikami nga Ilocano, nalaing nga Sige, lakmaon. Agluto ti Singkilag. igado, dinakdakan ken Ket isu daytoy, Apo, tinalami kada kumpare. Tinala ni kumpare diay, diay pay kaniana. Ipakita tayo ti damdama nga alalami nga maysasakaw. katropa, mga kamags. Ay, subli kami na, Apo, di naggapuami tatta di ngato. Kami doon sa kuan, butas ng karayom. Oy, niyan ti sirok ti akasya. Nagadu nga al-alada tatta di, Apo. Teon. Marigatan nga mangbitbit ni kumpare ti nalamin. Nagudua sako sika. Dita paganni. Sika man. Binalay na nabaw. Ti sirok, Apo, ti tiruemme nga ini tiniro ti kua tattay mga Ilonggo. Yamengda. Agluto tayon, pare! Ket mangan kami kano, Apo. Kami da kumpare. Kinalam, pare. Pinabulosda di paltatko. Dua, pare, nga palta. Dadakkelon, pare, ah. Madi nga painalato, nga di nalami nga dadduma. Ay na yan. Pero di, anak, kasakaw. May sasakaw aja, pare. Tibay ka talaga ya, pare. Ti tinalamin, Apo, kang may sasakaw. May sasako nga tura-tura, Apo. Ito muno kami, ano. Dagitoy ti nalalam, Apo. Nadakkel nga tiltilapia. Kanya, Apo, dito nalalam, eh. Nalablabbaga na niya, eh. Kuya Borge ni, dadakkel ni. Ket agtuno kami kano ditoy. Dagiti tinalalam, eh. Sabali la nga inala ni kumpare. Di dadakkel ni. Mata tinadakkel niya. Ay, inala di baba. Una yun. Good size a mami niya. Uy. Natay sa, magita palpaltaten niya. Madi, maganda. Adi, atan ni tinatay. Ituno tayo sa ate ay. Una, ituno tayo atan. Katumtam, ituno tayo. Dalag. Nya, karga ka. Una. Agtuno kami kano, Apo, ta mangatingat kami ti waig. Ita tinasurbi dyan ni pare nga, kua, napagsaruagan. Nagadu kano ti kuros na di ka, eh. Jay, kua. San Antonio. San Antonio, ay. Nagbabattit man natay tunong pare, nya kiti dadakkel mo pare, panglakaw. Pangpamilya di pare. Pangpamilya. Pero panglakaw. Pangkua di. Balik na di tanda mga kwarta. Aramid mga kwarta. Obligado. Alang-alang. Yung nalinaw mo, pare, apa naglinaw mo danong na? Nalinaw ka mo di dagkan garno nalinaw. So, ati ti sidan we kakabsat. Puro tura-tura. Siniraman nga tura-tura. Uy, tayo tinakakwadjay. Uy. Konti, konti pa. Konti, ate, bulala. Bulala, pipinig. Kita mo nga sa rutita. Makita nyo dyan alamay. Ako, kakabukab kami. Dati nakalasing nga maysa. Dati nakalasing nga maysa. So ato iti ituno mi apo niya. Pinuuran nga alamay. Sti tagtunaw. Ay. Basta tagtunaw. Ti lamas. Tura-tura, eh. Mantay pa yung San Antonio, paray? Muna. Ba, di ka mapanin niya? Mapantay, ah, basta dulakit di mala tayo. Basta makala tayo lakot, muro. Nabaon. Nayanod ka, nilaplap na. Hindi ko juway. Ang mga kawatan pare, di ka pa yung diyaman. Diyaman. Agkuha ka mata. Sige, mga tayon. Makan, makan. Mga tayo na po. Bayagan na yan. Kita, Brad. Galunos ti lamais. Galunos ti kuan. Ay? Masata dalagan, pare. Agluto ti igado, dinakdakan ken adobo. Sila to ti biag met ti manay, ah. Ano? Sundalo ti waig. Nga kunada? Sundalo sa waig. Balatong ken sinam-it, nagimas no Ilocano. Ato iti videoam tano ka, padalam ko na. Mayatan. Sen? Di masan? Galakay na pit na eh. Agluto ti Balasado, ah, pare. Ay, tatang, balin to pay kilawen. Adobo. Diyan nga, diyan. Kung talaga, so nga talaga, di ti kuanan niya. Ken pakbet ti Ilocano. Presyon na diyan. Balatong ken sinam-it, nagimas no Ilocano. Ay, okay na, hindi. Ay, okay na, mga ito, natawagan ka pa, idol. Ito, salamat ka ba, natawagan ka, kung nag-okay na. Nga pare, solve kan? Solve ni pare. Nalpas man ti kanen. Tatay na eh. Ito kasapay mo, tatay na eh. May yan, anod lang kan gipos lang. Kuti-kuti na yun. Nagipos na lang kayo, maramdaman ti anod dahil napay gaya man. Ket nalpas kami nga nagkakabukaben, kakabsat, kaparparalan, nalpas man ti kanen. Ket tatta, agpakada kami kini kumpare manen. Inggana lang ditoy ti video-video tayon. Agyaman kami kini kumpare ti panagbuybuya, panagbuybuyayo ti video mi a parparalan. Ket like and subscribe koma po. Don't skip the ads. Oh, don't skip the ads. Agyaman kami ti panagbuya, Dios ti kumuyog kadakayo. Amen!